hari ini aku bakal membuat video tentang Sister Squishy Tech. Oke, kita mulai aja langsung. Kalian jangan lupa juga subscribe, like, comment, share juga ya. Kita hitung sampai 5. Oke, 1, 2, 3, 4, 5. Kalian terima kasih yang sudah subscribe. Oke, sekarang kita mulai. Yang pertama, sama ya, sebentar aku Squishy yang kesukaan kamu. Oke. Ini 1, 2, 3 ini. Lihat sini geseran. Ini. Jadi dia tuh katanya tuh seneng banget sama Squishy ini. Kalau Kita dia jawab. suka sama Squishy ini. Iya. Kita jawab 1, 2, 3. Benar. Jadi kalau yang salah Ada yang dikasih bedak. coret mukanya. Bedak bayi nih, jadinya Iya, nggak bedak pedis. bayi, iya. Bukan pedis sih. Yang waktu kemarin tuh yang Yang kedua, yang ke satunya ini yang nomor 2. cuma 2 kali dong, soalnya itu yang requestnya itu cuma 2 orang. 3. Oke, kita selanjutnya simpen lagi. Ya udah simpen lagi. Squishy yang paling kamu benci, skip dulu ya. Tuh 2, 3 ini. Karena dia tuh katanya tuh nggak senang banget sama dia, karena ini tuh kayak asal gitu. Benar. Belum. Dia juga Belum kan cepet ah. Jadi katanya tuh kata dia tuh aku tuh kayak gak suka banget sama Squishy ini karena kayak ada cerita gitu. Yuk kita jawab. Tuh 2, 3 benar. menang 2 kali. Nanti kalau kelimanya pasti agak kalah dikit lah. Oke, ini Sampai cuma 5 kali ya. Oh ya, sampai 5 kali aja. Oke, yang kedua ketiga. Skip dulu. Squishy yang paling apa ini tuh? Yang paling jelek. Oke. Tunggu, skip dulu. Ini 1, 2, 3 ini. Karena dia tuh kayak gak suka banget sama Squishy ini. Enggak. Ya Allah. Oke, kita jawab. 1, 2, 3 salah. Arlie coret, guys. Jangan mata ya. Iya, enggak. Aku bakal coret. Enggak. Sini lihat sini. Enggak tuh kakak Cinta mau nyoret muka Arlie. Aduh. Gatal matanya. Oke, kita coret. Mana ini lihat sini. Ya. Aku mau gambar apa ya di mukanya. Tunggu. Aku mau dicoret ke di pipi, udah di pipi. Kayak ditaplok. Oke, yang ketiga ya guys. Aduh, gatal banget matanya. Kalau lain pakai bedak. Oke. Squishy kesukaan kamu yang mini. Oke. Mini Skip dulu. Tuh 2, 3. Ini. Benar. Belum. Jadi dia tuh katanya tuh suka banget sama ini, tapi ini udah Dia juga suka sama yang lucu banget soalnya. Yang ini nih yang panda nih. Kalau Oke, kita jawab. 1, 2, 3 salah. Arlie coret lagi. Kak Cinta yang ngomong salah. Oh my god, aku yang dicoret. Bukain dong. Ya, cuma digini dong, gitu doang. Ya ampun. Dipencet. Cepet. Udah cepet deh. Jangan ke mata lah. Ya enggak. Tuh. Sekali lagi. Kurang. Yang di sini. Tuh 2, 3. Kencengin gitu sekali lagi. Kencengin ditaplok gitu. Taplok. Banyak banget. Gila. Lagi ditaplok 3 kali. Oke, yang selanjutnya kita lagi. Oke guys, aku mau buat video yang kedua ya. Ini bukan Sister Squishy Tech, bukan. Tapi maksudnya tuh kayak Squishy-nya tuh biasanya yang Squishy yang ada di pasar, ada yang di kafe gitu lah gitu. Oke, kita mulai. Kenapa ngomong? Ya kenapa lagi ya? Aku minum Ayo Allah, guys denger gak sih? Dengerin ya. Dia tuh kalau lagi main tuh selalu minum. Apa sih kamu tahu sih? Astagfirullah guys, banyak banget.
geser. Kan nggak salah. Geser. Nggak kalah. Iya, geser pokoknya geser. Nah, biar kelihatan ya. Nggak sini. Karena dia nggak ngomong salah melulu, jadi aku coret mukanya. Di jidat. Oke, yang pertama ya. Lagi nih 2-3 kali. Aku mau ngomong dulu, mana HP-nya ini. Squishy yang biasanya ada di HP-nya ada 2. toko squishy yang ada di toko squishy. Yang mana yang ini? Aku ambil. Ya. Kita ada 3 ini. Jadi kalau di toko itu, kalau aku yang ini. Belum nih. Kan? Jadi kalau di toko squishy itu palanya patah. enggak, belum. Tunggu. Guys, jadi di toko squishy itu tuh banyak banget squishy yang kayak gini. Jadi aku beli. Nih, squishy yang kayak gini juga ada nih. Dan aku pakai plastik. Ada tulisan Uma Mahmudji. Namanya nama itunya apa? Nama mallnya. Nama mallnya Sel Squishy. Squishy tapi Tokonya South Mama. Nah, jadi kalau dia aneh banget dah aneh. Jadi kalau di toko yang lain ada squishy ini. Ini belinya di Borma. Aku belinya di Borma. Ya ini ada di Borma. Biasanya suka ada di Borma sih. Oke. Jawab. Oh ya, jawab. 1, 2, 3. Benar. Oke, yang kedua, squishy yang biasanya ada di pasar. Yang keempat. Yang kedua. Kalau kedua. Iya. Kan tadi udah. Kan beda video lagi, oke? Yang kedua, squishy yang biasanya ada di pasar. Yang sayuran. Ini. Mana ya? Ini brokoli. Iya. Itu ada 3 ini. Jadi kalau di pasar tuh banyak banget cabai sama brokoli. Kalau brokoli sih nggak terlalu banyak. Brokoli agak aneh sih. Ini ya. Brokolinya masa warnanya lagi gini banget. Ini mau aku buka ya. Jangan. Ini squishy-nya lagi dipastikan aku buka tapi Jangan sini. yang punyanya malah terus. Siapa? Itu kan. Jadi kalau di pasar tuh nggak terlalu banyak brokoli ya. Sebentar aku ke bawah dulu. Astagfir. Pasti mau bilang minum. Pasti mau bilang minum. Iya. Enggak. Kan. Bawah mana? Ke bawah mana? Mau bilang papa mau minum. Skip dulu ya. Aku mau minum. squishy yang ketiga. Apa tuh squishy yang biasanya ada di kafe. Coba lihat. Yang ada di kafe loh. Bener. Kafe. Kafe yang mana? Kafe teh kayak toko kayak makanan gitu lah pokoknya. Yang enak-enak gitu makanannya. Enggak kayak yang ini nih. Aku ini. Ini. Tuh ada 3 ini. Sudah lihat di sana. Kalau biasanya aku tuh kalau di kafe tuh selalu lihat ada squishy gitu lah. Dia suka ini kalau dia waktu dulu dia bilang kalau ini suka kemana-mana bawa ini buat bantal. Enak. Bantal mah yang ini kali yang buat. Nah ini tuh otot kayak Oke, kita gitu. jawab yaitu Benar. salah. Oke, Erli. Jangan ditutupin pakai squishy nanti takutnya salah malah. Jangan kena sini nanti. Ya. Mana lihat sini? Lihat sini ah. Lihat sini. Merem. Kena hidung. Jangan kena hidung, Pak. Sakit aku. Mau jam berapa ya? Lihat deh guys, ampun. Dia juga sama. Oke guys, thanks for watching video. Don't forget to subscribe, like, comment, bye.